Can I have people who are suffering from any kind of pain in their body right now? இங்க யாராவது எந்த விதமான வலி உடம்புல Is there anybody who are suffering from any kind of pain in their body? Can you please stand up? இங்க யாராவது ஏதாவது வலி இருக்கா உடம்புல வலி இருக்கறவங்க எந்திச்சு நிக்க முடியுமா? Can you please stand up? Those who are experiencing pain, உங்க உடல்ல வலி இருக்குன்னு சொல்றவங்க எழுந்து நில்லுங்க. அது என்ன வலியாக இருந்தாலும் பரவாயில்ல, வலி இருக்குன்னு சொல்றவங்க எழுந்து நில்லுங்க. Hallelujah. Any more? வேற யாராவது இருக்கீங்களா? Any more? Yes, there are more. Stand up. வேற யாராவது இருக்கீங்களா? Hallelujah. Hallelujah. Now, I will ask you the same question. அதே கேள்வி நான் கேக்குறேன். Do you believe in Jesus? இயேசு கிறிஸ்துவை நம்புறீங்களா? Yes or no? ஆமாவா இல்லையா? Okay, all those who have pain, all those who are standing, can you all please come forward? வலி இருக்கிறவங்கலாம் முன்னாடி வர முடியுமா? Come on, please come forward. முன்னாடி வாங்க. See, today what we are going to learn is not only going to change your life, but when you understand how this truth works, you are going to go and be a blessing to people outside. இது உங்களுடைய வாழ்க்கையை மட்டும் மாத்தாது. இந்த உண்மையை நீங்க புரிஞ்சுக்கும் பொழுது நீங்க மற்றவங்களுடைய வாழ்க்கையிலையும் நீங்க என்ன பெற்றுக்கொள்றீங்களோ அதை நீங்க கொடுக்க முடியும். Can everybody stand here in a line? இந்த பக்கம் வந்து நிக்க முடியுமா ஒரு வரிசையில? Please come forward. Please stand here in a line. Come, brother. Come, brother. Okay, now we read in Mark 16 verse 17, Jesus said, those who believe in him, when they lay hands on the sick will recover. Correct? மார்க் 16, 17, 18 பார்த்தோம். விசுவாசம் உள்ளவர்கள் நோயாளிகள் மீது கரங்கள் வைக்கும் பொழுது நோயாளிகள் சுகம் பெறுவார்கள். Okay, now you all have hands. இங்க இருக்கிற எல்லாருக்கும் கை இருக்குதா? Can you place your hand in the place where you are experiencing pain? உங்களுடைய உடம்புல உங்களுக்கு எங்க வலி இருக்குதோ அந்த இடத்துல உங்களுடைய கையை வைங்க. Place your hand in the part where you are experiencing pain. உங்களுக்கு வலி இருக்குது அப்படினு நினைக்கிறீங்களே அந்த இடத்துல உங்க கையை வைங்க. You have pain, sister? Full body? Okay, just lay your hands on your head. உங்க தலை மேல கை வைங்க. Okay, now Jesus said when they lay hands on the sick will recover. Did he say pray? இயேசு கிறிஸ்து நோயாளிகள் மீது கரங்கள் வைக்கும் பொழுது நோயாளிகள் சுகம் பெறுவார்கள் சொன்னாரா இல்ல ஜெபிக்கும் பொழுது சொன்னாரா? Papa, can you read that scripture from 1 Peter 2:24? Now what I am going to give you is the counsel, the understanding. Okay? You remember how I received the understanding and I laid hands on that lady and she got healed? எப்படி அன்னைக்கு நான் புரிதலை பெற்றுக்கொண்டனோ அந்த புரிதலை பெற்றுக்கொண்டதனால நான் கை வைக்கும் பொழுது நாங்க அந்த பெண் அன்னைக்கு சுகம் பெற்றாங்க இல்லையா? Okay, now please. Jesus his own self bare our sins in his own body on the tree. இயேசு கிறிஸ்து அவருடைய சரீரத்தில் என்னுடைய பாவங்களை அவருடைய உடலில் அவர் சுமந்து கொண்டார். That we being dead to sins நாம் பாவத்துக்கு மரித்து should live unto righteousness, நீதிக்கு பிழைத்திருக்குமாறு by whose stripes அவருடைய தழும்புகளால் you were healed. அவருடைய தழும்புகளால் நீங்கள் குணம் அடைந்தீர்கள். You were healed. அவருடைய தழும்புகளால் நீங்கள் குணம் அடைந்தீர்கள். You were healed. அவருடைய தழும்புகளால் நீங்க குணம் அடைந்தீர்கள். Did you understand that? இது உங்களுக்கு புரிஞ்சுதா? Jesus said you were healed. இயேசு கிறிஸ்து சொல்றார் நீங்க குணம் அடைந்துள்ளீர்கள், ஏற்கனவே குணம் ஆயிட்டீங்க. So is Jesus going to heal you or has Jesus already healed you? அவர் இயேசு கிறிஸ்து உங்களுக்கு சுகம் கொடுக்க போறாரா இல்ல அவர் ஏற்கனவே உங்களுக்கு சுகம் கொடுத்துட்டாரா? Already healed. Okay, now close your eyes everybody. உங்களுடைய கண்களை மூடுங்க.
and say this, Lord Jesus, இது சொல்லுங்க, ஆண்டவர் இயேசுவே. close your eyes and pay attention to every word that you are speaking. கண்களை மூடி நீங்க சொல்ற ஒவ்வொரு வார்த்தையும் கவனமா கேளுங்க. Lord Jesus, ஆண்டவர் இயேசுவே, thank you உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறேன். for giving me this understanding இந்த புரிதலை எனக்கு கொடுத்ததற்காக நன்றி. today. Lord, all these years I was thinking that you are going to heal me someday. But Lord, today I read that you have already healed me when you were hanging on the cross and took all those beatings upon your body. Lord Jesus, your body was wounded so that my body could be healed and made whole. Lord, I choose to believe in your word. Lord, in your name, Jesus, I take authority and rebuke the spirit of infirmity which is afflicting my body. In the name of Jesus, get out. I said get out. Now, in the name of Jesus, I speak to every organ of my body, function to the perfection in which Jesus has created you to function. I refuse every malfunction in my body in the name of Jesus. And Jesus, you said, when all those who believe in you, when they lay hands on the sick will recover. Lord Jesus, I believe in your spoken word. And thank you, Lord, that I am completely healed. Thank you, Holy Spirit, for confirming this healing with accompanying signs and wonders in Jesus' name. Now begin to say, thank you, Jesus. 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 I am set free. I am set free. I am set free. I am healed. I am healed. I am healed. I am healed. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Now check everybody. All those who had headache, how many people had headache? யார் யாருக்கெல்லாம் தலைவலி இருந்துச்சு? Raise your hand. 2 of you had headache. Pain is gone. போயிடுச்சா? How many years you had this pain? 5 years. 5 years. 5 years you had this pain, and today you said this prayer how many times? Once, and you believed. Did it take 4 years to get the healing? No. It happened instantly. Yes. Hallelujah. Hallelujah. How long have you been suffering, sister? 10 years. 10 years. Come forward. How many years, sister? 10 years. And how long did she say the prayer? Less than 2 minutes? Now did she learn how to draw the healing out of the well? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. How many of you all had pain in the back? Pain is gone? Come forward, sister. How many years you were suffering? More than 5 years. More than 5 years. 5 years. Can you bend and see? Do what you were not able to do earlier. Were you able to bend? Now I can. Now you can bend.
No pain. Hallelujah. Who else? Back pain? Yeah. How many years you were suffering, brother? More than 10. More than 10 years. Gone? Instantly? Brother, how many years you were suffering from? Years before I had a surgery at the back, ma'am. Please say that again. I had a surgery You had a surgery. at the back, Okay. and on and off I used to get the pain, Okay. and here in this groin and all that. Okay. Now I don't have. The growth is gone. The lump has disappeared. Hallelujah. Hallelujah. Who, anybody else? else Back who had pain? back pain? வேற யாராவது முதுகு வலி? ஒரு வாரமாக முதுகலையாக இருந்துச்சுங்க மேடம். இப்போ நல்ல ப்ரேயர் பண்ணாரு, பரவாயில்ல சரியாயிடுச்சு. She had back pain for 1 week and now she is completely healed. Hallelujah. Anybody else? Anybody முதுகு else வலி? with back pain? Sister, you had back pain? For how many years? No, I have undergone a treatment. After that, I had. You got that pain. Yes. But now it's gone? No. Praise God. Hallelujah. I mean, the whole body was paining. Now I feel little relief. Hallelujah. Hallelujah. For nearly more than 2 years, I'm having chest pain, left side chest pain. I went to the doctor, chest clinic doctor. He told me I have a congestion. Then I went to Ayurvedic doctor. No, nothing was able to cure me. I get this breathing difficulty and a pain, heaviness in my chest. I believe I am healed. Amen. Amen. Praise God. Go running and see whether you can run or not. You never used to run because you used to get that congestion. Yeah. Now you're able to breathe. I'm able to breathe. Freely? Actually, I came with a cycle. I was not able to breathe. Now I'm able to breathe. Hallelujah. How long were you suffering? More than 2 years. Hallelujah. Yes, I had shoulder pain for 2 years. Now it is better. Hallelujah. I've been having neck pain for quite some time. So now, suddenly I feel a little shake over here, no? So I feel a little better. Hand by the neck. And my lower abdomen also was paining a little bit for the last few days, so I'm feeling better. Yeah, thank God. Had a low. Back pain. I'm better. How long, sister? How long you had this back pain? 1 week. 1 week. She finished. I have neck pain for more than 15 years. Now it's okay. It's gone. Can you come? I get leg pain for the past 6 months and I'm feeling much better. I am a rheumatoid arthritis patient, but I took painkiller. Every day I am taking painkiller. I don't know. Okay, tomorrow you come and we'll fix up. That's why when you said arthritis, we get extremely excited because it's coming. We get extremely excited because we kill arthritis all the time. So tomorrow come without a painkiller and get that arthritis killed from the root. Because when you said arthritis, I said, wow. I'm having I always will get cramps. Now it's much better. I had tooth pain for 1 week. Now it's much better. I had a knee pain, so now I'm feeling better. How many years you started? I think 6 months. 6 months, praise God. Yeah. Now the knees are well. Yeah, only 1 knee. Okay. But it's well now. I'm feeling better. So all of you are learning to draw water from the well? Yeah. Good. Next. Come, sister. எனக்கு பாடி ஃபுல்லாக பெயினாக இருந்தது. இப்போ கொஞ்சம் கையெல்லாம் இப்படி கொஞ்சம் நல்லா இதாகுது. I had full body pain and now I can move my hands freely. Hallelujah.
எத்தனை வருஷமா இருந்தது? 6 years. எனக்கு முட்டி வலியா இருந்துச்சு, இப்போ கொஞ்சம் பரவாயில்லையா? I had knee pain, now I feel better. As she said. Yeah, praise God. Hallelujah. Hallelujah, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Now see, all of them have been suffering for these sickness for so long, 6 years, 10 years. இங்க எல்லாருமே பல வருஷங்களா, 10 வருஷமா, 6 வருஷமா இந்த நோயில இருந்து கஷ்டப்பட்டுட்டு இருந்திருக்கீங்க. And for so long they have been suffering because they did not know that the power is inside of them. ஆனா இத்தனை நாளாக இந்த நோய் இருந்தும் அவங்க ஜெபிச்சுட்டு இருந்தும் இந்த வல்லமை உள்ளுக்குள்ளதான் இருக்கு, இந்த ஜீவ தண்ணீர் உள்ளதான் இருக்குன்றது என்ன செஞ்சுக்கல, புரிஞ்சுக்கல. If I have a thief in my house, will I be able to tolerate that thief? எங்க வீட்ல ஒரு திருடன் வந்தானா அந்த திருடனை நான் சகிச்சிட்டு இருப்பேனா? Will I live with that thief in my house? அந்த திருடனை விடுவேனா? Will I compromise with that thief and allow him to stay in my house? சரி, ஓகே, திருடன் என் வீட்ல தங்கணும்னு விடுவேனா? In the same way, this sickness is a thief which has come to steal, kill and destroy your life. You take a stand and say, I am a child of God, and Satan, sickness, you have no power, no authority over me. அதே மாதிரி இந்த நோய் அப்படின்றது என்ன தெரியுமா, என்னுடைய உடல்ல வந்திருக்கிற ஒரு திருடன். இந்த திருடன் என்னுடைய ஆரோக்கியத்தையும் என்னுடைய வாழ்க்கையும் அழிக்கிறதுக்காக வந்திருக்கான். நான் என்ன செய்யணும்? இயேசு கிறிஸ்துவின் நாமத்தில் நான் கிறிஸ்துவின் உடல், என் மீது சாத்தானுக்கோ நோய்க்கோ எந்த விதமான அதிகாரமும் இல்ல அப்படின்னு நான் என்னோட அதிகாரத்தை பயன்படுத்தணும். So how many of us are getting ready to fight now? எத்தனை பேரு இந்த போர்ல சண்டை போட தயாரா இருக்கீங்க? Are you going to look at the mirror in the morning to adjust your face, or are you going to look at the spiritual mirror to see what is there in your spirit? தினமும் கண்ணாடியில உங்க முகத்தை பார்க்க போறீங்களா, இல்லாட்டினா உங்களுடைய ஆவியில நீங்க யாராக இருக்கிறீங்கன்றது அந்த ஆவிக்குரிய கண்ணாடியில நீங்க உங்களை பார்க்க போறீங்களா? எதை பார்க்க போறீங்க? Hallelujah. Can we give the Lord a big round of praise? ஆண்டவருக்கு கரங்களை தட்டி நன்றி சொல்லுவோம்.